Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. Bungwe la Malawi Girl Guides Association lasankha amayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika kukhala wapampando wa bungweli. Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority layamikira bungwe la MBC kamba kugwira ntchito zake mwaukadaulo ngakhale likukumana ndi mavuto ena. Ndipo timu ya Clerk Sporting yatsala pang'ono kugwirizana ndi mphunzitsi wakale wa timu ya Flames Ernest Mtawali kuti akhale mphunzitsi wake watsopano. Takulandirani mu nkhani zathu. Bungwe la Malawi Girl Guides Association lasankha amayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika kukhala wapampando wa bungweli. Bungwe la MAGA lalengeza izi akuluakulu a bungweli atakumana ndi mayi wa dziko linoyu ku nyumba ya boma ya Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe. Charles Wahara ali ndi ripoti. Potsatira kupatsidwa udindo wa patron wa Malawi Girl Guides Association MAGA, mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika wati ichi ndi chaulemu ndipo aonetsetsa kuti akugwira ntchito yotukula miyoyo ya atsikana modzipereka. Pazokambira nazo mtsogoleri wa bungwe la MAGA Ruth Kawale Kamwendo anatsindika zakufunikira kugwira ntchito ndi mayi wa dziko lino, atikamba kuti amagwira ntchito modzipereka zomwe zithandize kuti atsikana adzigwira ntchito molimbika pa ntchito zosiyanasiyana kuphatikizaponso maphunziro ndi m'madera amene iwo akukhala. Akamwendo anati mayi wa dziko linoyu athandiza kulimbikitsa atsikana kuti adzikhala olimba mtima, kuwaphunzitsa pa ntchito za maphunziro komanso udindo kuti adzikhala olimbika mmoyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Chimene anthu ayembekezere ndichonena kuti tikamakamba nkhani ya mtsikana ndi mwana amene amapezeka kudziko lino mboma lililonse. And tikamanena za Madam First Lady nda Madam First Lady adziko lonse, ndiye kuti iwo akamayankhula za mwana wamkazi pamene zontha zoti akuyankhulira mwana wamkazi wina aliyese pa dziko lapansi lino la dziko lathu lino la Malawi. Ndiye chiyembekezo chathu ndichonena kuti tikhala tikugwira nawo ntchito, tikhala tikuwafotokozera mmene bungwe lathu likuyendera, tikhala tikuwafotokozera mavuto amene mwana wamkazi ku Malawi kuno amakumana nawo, komanso tikhala tikukambirana ndi First Lady kuti kodi ngati mwana wamkazi akukumana ndi mavuto ngati awo, ngati dziko lingapangeponso chani. Mama kache chikulu chimene chikhala chimenecho tizesetsa kuti tikamagwira nawo ntchito azithaso kupita kukaona zimene atsikana akupanga, komanso kulimbikitsidwa kwawo kumene kumachitika ana aja akakhala kuti ajoina bungwe la Malawi Girl Guides Association. Poyankhula ndi olemba nkhani kuti atha mwambo umodzi mwa akuluakulu a Beautify Malawi Trust BEAM, Dr. Fani Kachale anati kusankhidwa kwa mayi wa dziko lino kukhala patron wa bungwe la MAGA kuthandiza kuti ntchito zomwe akugwira ku bungwe la BEAM zilumikizane bwino ndi bungwe la MAGA pothandiza ndi kutukula miyoyo ya anthu m'madera osiyanasiyana m'dziko muno. Udindo umene uwu wa patron wa Malawi Girl Guides Association umene amayi aulandira amayi a fuko lathu ndofunikira kwambiri, fuko monga mayi wa fuko iye amatsogolera dziko lonse la Malawi. Ndiye chomwe anganene chidzakhala kuti aliyese adzachilandira chifukwa choti akuchimva kuchoka kwa mayi wa fuko lathu alimbikitsidwa kuti monga nkhani ya ukhondo imene akufuna nkhani yoti atsikanawa alimbikire sukulu, asathamangire maukwati, alimbikire sukulu kuti adzakhale chimene wakufuna. Akachimvanso kuchokera kwa mayi wathu wa fuko ndi kukhulupirira kuti atsikana adzachimvetsera, makolo adzamvetsera, ndipo adzalimbikitsa ana awo kuti asathamangire maukwati, aphunzire kuti adzathe kukhala nzika zodalirika za Malawi. Malawi Girl Guides Association MAGA ndi bungwe lomwe silaboma koma limagwira ntchito zomwe cholinga chake nkutukula ndi kukweza miyoyo ya atsikana, kuwathandiza pa maphunziro komanso ntchito za utsogoleri m'magawo osiyanasiyana. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Unduna wa zachuma wapereka ndalama za ngongole zomwe ziperekedwe ku makhansala, amayi komanso achinyamata kuchokera mu ndondomeko ya chuma cha boma ya mchaka cha 2026 kufika 2027 kuti ayambire mabizinesi.
izi zakondweretsa anthu ochuluka omwe ati zithandiza amayi komanso achinyamata kukhala odzidalira pachuma. Charles Pensulo walemba ripoti ili. Ndondomeko ya chuma cha boma ya mchaka cha 2026 kufika 2027 yomwe ndi ndalama pafupifupi 10.9 trillion kwacha, boma linayikamo 22.9 billion kwacha yoti makansala, amayi ndi achinyamata atenge ngongole mdziko muno kuti ziwathandizire pa mabizinesi. Mchikalata chomwe watulutsa mkulu wa muofesi yona za chuma cha boma a Cliff Chiunda chati ndalama zomwe makansala azitenga ngongolezo azipereka ku bungwe la Local Government Finance Committee LGFC, pomwe amayi ndi achinyamata azikatenga ngongolezo kudzera ku bungwe la boma lobwerekesa ndalama la Malawi Enterprise Development Fund MEDEF. Mawu ake kansala wa dera la Chikuli ku Mulanje a Beatrice Kamoto ati ngongoleyi ithandiza amayi ochuluka kamba kuti amayi ndio amayang'ana zambiri zokhudza pakhomo. Ndikuthokoza kwambiri boma pankhani imene achitayi yoti ipasa ngongole ife amayi. Ndalama imeneyi ifeyo ngati amayi mogwirizana ndi amayi anzanga tikuona kuti ndiyaphindu kwambiri ndipo itipindulira mabanja athu. Tingoti ambuye alemekezeke ndi boma limeneli la DPP ndi utsogoleri wake wa Peter Mutharika Professor. Pakadali pano mkulu wa bungwe la MEDEF Akaisi Sadala ati bungwe lawo lionetsetsa kuti likutsatira ndondomeko zoyenerera kuti ngongolezo zifikire anthu oyeneleranso. Malinga ndi Asadala iwo aonetsetsanso kuti ngongolezi zitsalowetsedwe ndale. Kugamba za political interference nzoonadi kuti bungweli mbuyomu silidayende bwino chifukwa cha kulowerera kwa anthu andale pakayendesedwe ntchito kake ka bungwe limene lili. Komano ifeyo mukamafunsa kuti tayika ndondomeko zotani, ifeyo ngati antchito amene atilemba kuti tiyendetse chinthuchi tili ndi chikhulupiriro kuti ulendo unowo ntchito yathu iyenda bwino. Malinga ndi unduna wa zachuma, mabungwe a Local Government Finance Committee komanso Malawi Enterprise Development Fund MEDEF alengeza posachedwapa njira zinanso zomwe agwiritse ntchito popereka ngongolezo komanso mmene aziperekere. Charles Pensulo, MPC Blantyre. Malipoti akusonyeza kuti anthu ena omwe amagulitsa nsomba ndi zakudya zina mdziko muno amagwiritsa ntchito mankhwala oletsedwa kuthira zakudyazo kuti zisawonongeke, mchitidwe omwe azaumoyo akuti umayika pa chiopsezo miyoyo ya anthu omwe amadya nsombazo. Malinga ndi bungwe la Pesticides Control Board, ena mwa ogulitsa nsombazi akumapopera mankhwala poyanika komanso zikakhala zaziwisi amaziwaza mankhwala kuti zisawonongeke. Chimwemwe Milulu walemba ripoti ili. Ndi chakumadzulo ndipo tili pa doko lotchedwa kuti Katoto kuna ku Nkhatabe, ndipo asodzi osiyanasiyana pa nthawi inoyo akukonza makhokha awo komanso kuonetsetsa kuti mabwato awo ali bwino pokonzekera kuti alowe mnyanja akagwire nsomba usiku uno. A White Muhone ndi wapa mpando wa komiti yomwe imayang'anira ntchito za usodzi pa doko la Katoto ku Chintheche m'boma la Nkhatabe. Iwo akuti sanaone izi zikuchitika, koma ngati ena amachita izi ndikulakwira malamulo. Ngati munthu pa chinthu chakudya agwirisira ntchito mankhwala osafunikira kuthira kusomba ndi kuti akuononga mizimu ya anthu ambiri, chifukwa mwina akupeza matenda osiyanasiyana mthupi, mwina makhansa ndi ena osatirawo. Poyankhula pa msonkhano wodziwitsa asodzi mderali zakuyipa kothira mankhwala msomba ndi ndiwo zina zomwe anthu ambiri amadya mdziko muno, Registrar wa bungwe la Pesticides Control Board a James Kapale anati kudya nsomba kapena masamba omwe angothiridwa mankhwala ndikoopsa ku moyo wa munthu popeza zitha kuyambitsa matenda monga kansa. Kuyipa kwake ndiko kuti mukamapanga process nsomba kugwiritsa ntchito mankhwala aja akalowa nthupi atha kuononga ziwalo za nthupi. Ndiye tifuna tidziwitse asodzi kuyipa kwa kugwiritsa ntchito mankhwala amene amatchedwa kuti ma pesticides pogwiritsa ntchito popanga process nsomba.
izizi zikuoneka ngati kuti zikuchulukira chifukwa chokuti nsomba zikagwidwa kuno kupita ku udokoku zimapezeka kuti azipange preserve kuti zisaonongeke akumayikamo mankhwala. Mkuluona za usodzi m'boma la Nkhatabe a Trasizio Nguluwe akulangiza ochita malonda nsomba kuti azigwisa ntchito njira zachilengedwe monga kuwamba kapena kuyanika pa dzuwa. Tili ndi anzathu amene amatithandizira mu ntchito zosiyanasiyana zimene timagwira, amene amatithandiza ku mbali ya ndalama kuti tizitha kukwanitsa kugwira ntchito zosiyanasiyana makamaka ntchito yoonetsetsa kuti asodzi sagwiritsa ntchito zida zoletsedwa pa nyanja yathu. Malipoti akusonyeza kuti ambiri amagwisa ntchito njira zachidule kupopera mankhwala ku nsomba kapena zakudya zina, ngakhale amadziwa kuti kutero ndikuyika pa chiopsezo miyoyo ya anthu omwe amadya zakudyazo. Ku Nkhatabe kuli madoko oposa 60 komwe malonda nsomba zomwe asodzi agwira amachitikira kuyambira ku Usisi chakumpoto kukafika ku Dwambazi chakummwera kwa bomali, ndipo ndi business yomwe manja ambiri amadalira pa moyo wawo. Chimwemwe Milulu, MBC Nkhatabe. Boma lati liyamba kukambirana ndi adindo osiyanasiyana kuti apeze ndalama ndi kukhazikitsa malo odayira zinyalala zochoka ku miyala ya ku migodi komanso zipangizo za kuchipatala zomwe zimatulutsa mphamvu yopereka chiopsezo ku moyo komanso chilengedwe. Nduna yoona za chilengedwe a Patricia Whiskes yanena izi ku Lilongwe itakumana ndi akuluakulu a nthambi yoyang'ana za mphamvuzi. Iwo ati malowa ndi ofunika kwambiri poteteza anthu komanso chilengedwe zomwe zingapindulirenso dziko lino ku chitukuko. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti ili. Ntchito za migodi mdziko muno zakhala zikupita patsogolo pomwe malo ambiri mukupezeka miyala ya mtengo wapatali yomwe ithandize pa chitukuko cha chuma cha dziko lino. Pakadali pano makampani komanso amalawi ochuluka akuonetsa chidwi chokumba miyalayi. Ngakhale izi zili chomwechi, ina mwa miyalayi ili ndi kuthekera kobweretsa chiopsezo pa miyoyo ya anthu ngakhale chilengedwe mdziko muno, kamba kakuti dziko la Malawi lilibe malo okhazikika omwe lingamataye zinyalala zochokera ku migodi komanso zachipatala. Malinga ndi bungwe lomwe limaona za miyala komanso katundu wa chipatala obweretsa chiopsezoyu la Atomic Energy Regulatory Authority AERA, kupatula mavuto azachuma, mayendedwe, kulephera kwa zipatala zaboma kutsata malangizo awo, kusowa kwa malo otayira zinyalala zoterezi kukupereka chiopsezo yachikulu ku moyo wa anthu ngakhalenso chilengedwe. Poyankhapo pa izi, nduna yoona za chilengedwe a Patricia Whiskes ati nthambiyi ndiyofunika kwambiri poteteza anthu ndi chilengedwe, ndipo boma lichita chotheka kuthana ndi mavutowa. Ngati unduna tikukhala pansi ndi anzathu amabungwe osiyanasiyana kuti tingafufuze pati ndi pati chithandizo makamaka cha ndalama kuti chitithandizire kuti tikhale ndi malo okhazikika otaya zinyalala komanso kupanga handle zinyalala zathu, komanso zinyalala kapena kuti katundu amene wamalizidwa kugwiritsa ntchito amene akupezeka kuti ali radioactive. Ndiye tikukambiranabe kuti tisakesake chithandizo makamaka cha ndalama kuti tsopano tikhazikitse malo nena kuti katundu ameneyi akhoza kumakatayidwa koma mosapereka chiopsezo china chilichonse kwa anthu kapena nthaka yathu. Mkulu wa bungwe la Atomic Energy Regulatory Authority AERA a Davis Mweta ayamikira boma pakudzipereka kwake pofuna kukonza mavutowa. Amweta ati zinyalala zochoka ku miyala ya mtengo wapatali komanso zakuchipatalazi zili ndi kuthekera kobweretsa mavuto akulu ku miyoyo ya anthu ngakhalenso chilengedwe, zomwe zikhoza kusokoneza chitukuko cha dziko lino m'magawo ambiri. Zinthu zonse zimene zimakhala za radiation zili ndi malamulo ake, zimayenera kukhala ndi malo ake enieni okazitayira, chifukwa kuti kumene kuja za radiation zikhala zikuchulukira komanso kuganiza kuti ngati ngotaya pena paliponse zizapezeka kuti kenako zinthu zizayamba kupanga kusokoneza doti, kusokoneza madzi, monga pomwe timaziwira kuti Amalawi timadalira anthu madzi apasi, anthu amakumba mijigo. Ndiye zofunika kuti zinthu zimene tizipezere malo ake otetezedwa amene azamangidwe molingana ndi malamulo okhuzana zinthu za radiation kuti dziko lino likhale lotetezeka. Kukhazikitsa kwa malo otayira zinyalala za mtunduwu kukuyembekezeka kuthandiza dziko lino kuonetsetsa kuti zinyalalazi zomwe zikhoza kubweretsa mavuto ku miyoyo ya anthu komanso chilengedwe zikutayidwa malo oyenera ndipo anthu komanso chilengedwe chikutetezeka.
bungwe la aera analikhazikitsa mchaka cha 2011 kuti lidziteteza anthu kuzotsatira za mphamvu za zinyalala za ku miyala ya mtengo wapatali komanso zipangizo za kuchipatala. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona za chilengedwe yapereka malire apa 31 August chaka chino ku khonsolo ya mzinda wa Lilongwe kuti idzakhale itasamutsa mtaya wa ku area 38. Wapampando wa komitiyo Atione Henry anati mtayawu ukupereka chiopsezo kwa anthu ozungulira malowo ndipo ndi chifukwa chake ukuyenera kusamuka. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti. Pamene komiti ya nyumba ya malamulo yoona za chilengedwe inakumana ndi akuluakulu aku khonsolo ya mzinda wa Lilongwe, akuluakulu aku bungwe la Malawi Environment Protection Authority MEPA komanso akuluakulu aku nduna yoona za chilengedwe, komiti inafuna kudziwa kuti nchifukwa chani pasakuchitika kanthu pa nkhani yosamutsa mtaya kuchokera ku area 38. Nkhani idayambika mchaka cha 2019. Pofotokoza zina mwa zifukwa zimene zachititsa kuchedwaku, akuluakulu a bungwe la MEPA anauza komiti kuti sadalandirebe ripoti lokhudza nkhani za chilengedwe kumalo kumene akufuna kusamutsirako mtayawo, komwe ndi makilomita okwana 25 kuchokera ku Kanengo. Iwo anauzanso komiti kuti pakufunika ndalama zokwana 736 miliyoni kwacha zoti ntchito yosamutsa mtayawu itheke. Atakambirana kwa kanthawi pa nkhani, komiti iyi inauza akuluakulu a khonsolo ya mzinda wa Lilongwe kuti pomadzafika pa 31 August chaka chino adzakhale atasamutsa mtayawu kupita ku malo atsopano. Mlembi wamkulu mu nduna yoona za chilengedwe Amishek Munthali akufotokoza zimene atachite ngati nduna. Ndo waife ngati nduna wa za chilengedwe komanso kudzera mwa anzathu anthambi ya MEPA amene amayang'anira za chitetezo cha umoyo wa anthu kudzera mukuteteza za chilengedwe, tikuvomeza nawo maganizo kuti mtaya wa 38 umayenera kuti utasuntha kalekale chifukwa ukupereka chiopsezo cha mpweya woipa, gas emissions into the atmosphere, mpweya woipa komanso umatumizanso chinyezi choipa pansi kumakaononganso madzi pansi. Ndiye nkhani imene yakhala ikubwera kwanza atha kuti ngosite council kwa zaka zochuluka kutoka 2020 2019 2020 patenga nthawi. Ndiye panopo unduna wapasa malire kuti kufika pa 31 pakhale kuti mtaya umene uja watsekedwa wasunthidwa apita kumalo ena anyowani. Wapampando wa komiti Atione Henry anati sokhutira ndi zimene ayankhidwa ndi akuluakulu a khonsolo ya mzinda wa Lilongwe pa zifukwa zimene zakhala zikuchedwetsa ntchito yosamutsa mtaya. Tikambirana ndi MEPA ngati komiti sitinasangalale kwambiri nkhani makamaka za kuntaya ku area 38. Anatipasa iwo makamaka ndondomeko zimene atsatire kuyambira February kufika pano pakuti akhala ali ndi company kapena titi makonsultant amene akhale akuyika zinthu mchimake kuti akwanitse kupanga kusamuka, kupanga kafukufuku kuti mene angayendere kuti asamuke kupita ku Nsewa Salima. Koma kufika lero palibe chomwe chachitika, ndipo tikhozonena kuti pali kuchedwa kwakukulu kwambiri. Ndiye ngati komiti tawapasa malire pa 31 August kuti akhale atapanga zoyenerera. Mtaya wa ku area 38 akuti ukupereka chiopsezo kwa anthu okhala mozungulira malowa, ndipo ndi chifukwa chimodzi chimene mpweya wa kumeneko uli wonongeka ngakhalenso madzi. Anthu mazana amakhala kuntaya ndipo amadalira kutoleza zinthu. Patrick Dambula, MBC Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Bungwe la Malawi Girl Guides Association lasankha amayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika kukhala wapampando wa bungweli. Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority layamikira bungwe la MBC kamba kugwira ntchito zake mwaukadaulo ngakhale likukumana ndi mavuto ena. Ndipo timu ya Clark Sporting yatsala pang'ono kugwirizana ndi mphunzitsi wakale wa timu ya Flames Ernest Mtawali kuti akhale mphunzitsi wake watsopano. Takulandiranso mu nkhani zathu. Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority layamikira bungwe la Malawi Broadcasting Corporation kamba kugwira ntchito zake mwaukadaulo ngakhale bungweli likukumana ndi mavuto ena. Poyankhula ku Blantyre atayendera ofisi za MBC pamodzi ndi mamembala ena,
wapa mpando wa akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la MACRA a Chance Gondwe ati ulendowu wakhala waphindu chifukwa akhala ndi mwayi ozionera okha momwe ntchito za MBC zikuyendera. Tili ndi ripoti ili la Geoffrey Chinawa. Wapa mpando wa akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la MACRA a Chance Gondwe ati iwo pamodzi ndi akuluakulu ena oyendetsa ntchito za bungwe la MACRA ndiokhutira ndi momwe bungwe la MBC ligwirira ntchito zake, ngakhale kuti mwazina ligwiritsa ntchito zipangizo zochepa komanso zakale. Pamene pa Gondwe ati bungwe la MACRA ligwira ntchito limodzi ndi MBC poonetsetsa kuti zosamwisa zina zichepe mukagwiridwe kake ka ntchito. At least taona mmene MBC kugwira ntchito komanso taona equipment kapena zipangizo zomwe MBC kugwira ntchito. Mukuona kwathu tana kuti zipangizo zambiri ndizoti zakhalitsa, ndizofunika zambiri mwina zitachitidwa improve, mwina zitasinthidwa kuti MBC mwinanso ikhale ndi equipment yatsopano kuti zitha kupikisanaso mwina ndi ma radio stations kapena ma television stations ena amene akuchita operate mdziko muno. Tipitiriza kugwira ntchito limodzi monga mmene timagwirira ntchito ndi ma operators onse mdziko muno, and ubale wathu ukhala wabwino kwambiri kuti zolinga za MBC zipite patsogolo, komanso ifeyo ngati regulator ngati MACRA tionetsetse kuti ma standards akusatidwa komanso akukwanisidwa kwa ma operators onse amene akuchita operate mu communication sector ngati MBC. Funikadi kuti ma operators akhale ndi zida zamakono zogwira ntchito zawo, and zimenezi ndi nkhani zina zomwe mwina tiyenera kukambirana pakati pa ife ngati MACRA komanso ma operators onse komanso boma kuti tione kuti tipanga bwanji kuti ma operators athe kukhala ndi zida zapamwamba komanso zamphamvu zogwira ntchito zawo. Pakadali pano wapa mpando wa akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la MBC Dr. Benson Tembo wati bungwe la MBC layika chidwi pofuna kuonetsetsa kuti lili ndi zipangizo zamakono komanso zokwanira. Dr. Tembo ati MBC ikuchita izi polimbikitsa ubale komanso mgwirizano ndi magulu, kampani ndi mabungwe ena onse okhudzidwa. Izi ndizofunika kwambiri kuti zizichitika. Mukudziwa kuti MACRA ndi bungwe limene limayang'anira ma wireless ya TV komanso radio komanso ndi zina monga courier komanso ma postals ndi zina zotero. Ndiye iwowa kwa ifeyo ndi amene amatiyang'anira kuti kodi tikugwira bwino ntchito kapena sitikugwira bwino ntchito. Koma ulendo umene anabwera lero sikunali wodzafufuza mmene tikugwirira ntchito, koma kudzaona kuti tikugwira bwanji ntchito ndi zipangizo zimene tili nazo. Nde iwo tinatengera ndithu ma studios mwathu, ma radio studios komanso ma TV studios, ma newsroom yathu kuti aone kuti tikugwira bwanji ntchito. Zimene aona iwo nzonena kuti tikugwira ntchito ndi equipment kapena makina amene ali akalekale kwambiri. Ena onso ndi makina omwe akugwira ntchito amene alipo okhawo, onena kuti ngati atakhala kuti avuta amenewo ndiye kuti pakhala zovuta kwambiri kuti sitikhalanso kuti ndi TV makomo mwayi kapena radio. Choncho iwo anadzaona zimenezo kuti tikuyenda bwanji, tikugwira bwanji ntchito. Ndiye ndi zimene aonazo iwo atiwuzana kuti monga ngati otiyang'anira mu ntchito zowulutsa mawu, iwo atithandizira kulankhulana ndi anthu ena ndi ena kapena mabungwe ena ndi ena kuti akhoza kutithandizira pa nkhani ya makina komanso ndi imene ifeyo tikugwira ntchito. Pa ulendo umwe zina akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la MACRA anafika ku Chichiri komwe MBC imalusira mawu pa wireless komanso kukwacha komwe kuli wireless ya Kanema. Geoffrey Chinawa, MBC Blantyre. Unduna wa zaumoyo wati kutsegulidwa kwa malo ochitira kafukufuku ku chipatala choona za mafupa mu mzinda wa Lilongwe kuthandiza kuchepetsa anthu omwe amatumizidwa kunja kwa dziko lino kukalandira thandizo. Mlembi wamkulu mu undunawu Dr. Dani Namalika ndiye wanena izi pamwambo wotsegulira malowa mu mzinda wa Lilongwe. Mekrina Chirwa walemba ripoti ili. Malinga ndi Dr. Namalika, kutsegulidwa kwa malowa kuthandiza kupititsa patsogolo ntchito yothandiza anthu omwe ali ndi vuto la mafupa. Iwo anati boma ndi lodzipereka poonetsetsa kuti ntchito za pa chipatalazi zikuyenda bwino. Poona luso limene likuchitika pa chipatala pano, boma kuchokera ku Ministry of Finance yayika ndalama zapadera zosachepera 3 billion kwacha chaka chino zimene zitagwire ntchito yothandizira ma patient amene ali ndi matenda amene anayenera kupita kunja.
dr boston munthali dotolo wamkulu pa chipatalachi anati malowa athandiza kwambiri kukweza ntchito zakafukufuku. Malo ano monga pene mwamvera kale mjandi research and training center so athandiza kwambiri tinganene pa zinthu ziwiri zikuluzikulu kuphunzitsa anthu ogwira ntchito zawo moyo kuti akhale ndi ukadaulo wopambana pakagwiridwe ka ntchito yawo. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Christian Blind Mission, Bright Ekweramadu, anati ndiokondwa kuti amalawi ambiri apindula ndi malowa. Chipatalachi chamangidwa ndi thandizo la ndalama zokwana pafupifupi 5 billion kwacha kuchokera ku bungwe la Christian Blind Mission. Meklina Chirwa, MBC, Lilongwe. Konsolo ya mumzinda wa Blantyre yati zokonzekera zonse zili mchimake pamene dziko lino likhale likukondwerera kuti lakwanitsa zaka 62 chilandirireni ufulu odzilamulira pa okha pa 6 Julayi chaka chino. Poyankhula ndi atolankhani, mkulu wa konsoloyi Acost Chanza wati pa tsikuli pazakhala zochitika zosiyanasiyana monga woyimba amibawa bandi omwe azasangalatse anthu ndi mayimbidwe, masewero ankhonya komanso zamalonda. Pazachitetezo, Achanza ati apolisi azakhala ali paliponse kukhwimitsa chitetezo kuti pasazakhale chosokoneza chilichonse. Iwo atinso mwezi wa Oktoba konsoloyi ikhala ikukondwerera kuti yakwanitsa zaka 150. Monga tikudziwa chaka chino tikati kuchita kukondwerera kuti akwanitsa zaka 60 chilandeni ufulu wathu. Ife amene tili ngati nzika za mzinda wa Blantyre tikukonzekera kuti tikhale ndi zinthu zosiyanasiyana zimene tipange pa tsiku ili. Kusiyana ndi zaka zina, chaka chino tikhala ndi zosangalatsa zokhuzana ndi ana. Tsiku limene mamawa ana azakhala ndi zosangalatsa zawo kuchoka pamene pali mpendesaki chakumusi kwake pansi wathu cha Kasum Crescent. Madzulo onse akuluakulu azayamba kusangalala kuti takwanitsa zaka 60 tili pa ufulu. Ndiye ndizambiri zosiyanasiyana kuti tipange tikhala ndi magulu osiyanasiyana amene akazagulitsa zakudya zawo pamalopa komanso zakumwa zosiyanasiyana. Ndi akasteronso akhaso akupanga zosiyanasiyana. Tikatengera mbali ya ku zina zosangalatsa, amibawa bandi azatisangalatsa pa tsiku ili, tizakhaso ndi nkhonya komanso tizakhala titayika makaka a independence anniversary au ufulu wathu ku independence yake. Independence yake si bwino kwenikweni pakadali pano tikuchikonza kuti chikhale chooneka bwino malo mmene anthu eno magalimoto ena anagunda tikukonzamo kutinso chikhale kuti chili mmene chinali lani chimangira 1964. Tili ndi chilinganizo choti tizakhala ndi apolisi athu, tili ndi apolisi amene amatithandiza ntchito zosiyanasiyana pa tsiku lazakhalanso pa ntchito yayikulu kuyimitsa chitetezo. Munkhani za masewero, timu ya Craig Sporting yatsala pang'ono kugwirizana ndi mphunzitsi wakale wa timu ya Flames Ernest Ntawali kuti akhale mphunzitsi wake watsopano. Izi zikutsatira kuchotsedwa ntchito kwa mphunzitsi Elia Kananji ndi omuthandizira ake awiri dzulo. Mlembi wa timuyi Eloni Ntaya watsimikiza kuti zokambirana ndi Ntawali zili mkati ndipo akukhulupirira kuti angathe kumalizitsa zonse lero. Iye wati akuyembekeza kuti Ntawali azatsogolera timuyi pa masewero ake amuchikho cha Airtel Top 8 ndi Mighty Wanderers la mulungu lino. Zonse zikatheka ndiye kuti aka kakhala koyamba kuti Ntawali aphunzitse timu ya kuno kumudzi kupatula timu ya dziko lino ya Flames. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Bungwe la Malawi Girl Guides Association lasankha amayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika kukhala wapampando wa bungweli. Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority layamikira bungwe la MBC kamba kugwira ntchito zake mwaukadaulo ngakhale likukumana ndi mavuto ena. Ndipo timu ya Craig Sporting yatsala pang'ono kugwirizana ndi mphunzitsi wakale wa timu ya Flames Ernest Ntawali kuti akhale mphunzitsi wake watsopano. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, masana abwino.